Salvete plurimum. Nomen mihi est Magister Craft. Hodie dux exercitus sum. Spectate gladium meum. Et de castris Romanis discetis. Iteque ad castra Romana eamus. Salve Dave. Salve Leame. Sin. Sin, sin, dec sin. Ecce, castra Romana, cotidie milites castra faciunt. Postero die milites castra movent. Primum fossam et vallum faciunt. Fossa et vallum circum castra eunt. In his castris tabernacula sunt. Milites in tabernaculis dormiunt. In hoc tabernaculo dux dormit et consilium capit. Ut videtis castra duas vias habent et quatuor portas habent. Post tabernaculum ducis, milites, praedam, captivos et bestias in tabernaculis magnis habent. Si milites diu pugnare debent, castra stativa faciunt. Castra stativa ex ligneo an lapide faciuntur. In castri stativis milites in casis an aedibus habitant. Castra stativa etiam duas vias et quatuor portas habet. Et hic dux habitat. Interdum castra fiunt castrum. Castrum est oppidum. Hoc oppidum castrum Caesareum vocatur. In castro sunt milites, sed etiam cives sunt? Sed omnes in insulis an domibus habitant. Hic est forum et templum. Illic tabernae sunt. Ut semper sunt duae viae et quatuor portae. Castrum, quoque amphitheatrum habet. Post amphitheatrum est aqueductus. Nos hodie verbum castrum habemus in nominibus oppidorum Britannicorum, sicut Lancaster et Manchester. Zaragoza in Hispania erat castra Caesar Augusta, et
Torino in Italia erat castra taurinorum. Valete?